Bruno, chcesz jechać? Co? Fajnie w tym autku? Ja. A co jeszcze tam jest? Obejrzyj. Jest tu konik albo nie ma? Za tobą jest konik. A jak robi konik? Jak? To jest richtig fajnisto inwestycjo. Ja, miasto ma potencjał i no trzeba go wykorzystać. Witajcie ze królewskiej huty, kaj od pół roku genau kwateruje. Nie będzie to jednakoż taki historyczny szpacer, jaki znocie, nie będzie to regularny tajlik, a takie tajliki zmajstrował, że już 3 lata do zadku. Kto jeszcze nie widział, niech kuknie cołko serio 3 tajliki o dzisiejszym mieście Chorzów, o królewskiej hucie, o Hajdukach, czyli o hucie Bismarka i o Chorzowie i Maciejkowicach. Od kiedy tutaj kwateruje, to robię takie mikrorajzy po dzisiejszym mieście Chorzów. Pokazuje to, co się nie zmieściło w tych 3 tajlikach, jako też to, o czym żech wspomniał ino trochę. Kuknijcie se do tego, proszę was, cołko playlista je. No a latoś też pokazuje wam śląskie jarmarki. I łońskiego roku też były śląskie jarmarki. Toż ten film będzie i na playliście mikrorajzy Chorzów, i na playliście śląskie jarmarki. Byliśmy latoś, ze mną jest Bruno, mój synek, za kamerą Weronika. Byliśmy latoś w Ełopolu na jarmarku. Ten film zrobił ponad 16 000 wyświetleń. To je u mnie moc, dziękuję wam. Byliśmy ostatnio we Gliwicach, tuż ten film idzie. Wczoraj żech publikował, dzisiaj jest sobota. No a łońskiego roku byliśmy we Katowicach, na Nikiszu i we Bytomiu. Proszę was do tych filmów. Durś zbierą pytania do Q&A, do pytań i odpowiedzi. Na zaczątku roku odpowiem na nie. Proszę was, zadawajcie we komentarzach, kaś do końca roku. Już pora mam. A to jeszcze nie ma zicher, no ale wstępnie 12 stycznia o godzinie 6 na wieczór na Hebziu w stacji biblioteka, tak się to mianuje, będzie tref ze mną. Kiedy będzie to zicher, to ogłosza na Facebooku, Instagramie, na TikToku i też mono we szorcie na YouTubie, toż dużo mnie filujcie, a mono będzie jakoś przyleżytość, co by się trefić. No i sumy na tym Weihnachtsmarku, we hutniczym parku, we parku hutników Hittenpark. Łońskiego roku i poprzednimi latami Weihnachtsmark był na ringu, no ale jako wiecie, we czerwniu latoś we roku 2025 zawarli część ringu, zawarli estakada, no i ten jarmark mamy tukej. A ino bez weekend 12, 13 i 14 grudnia, toż kiedy będzie premiera tego filmu, już tego Weihnachtsmarku nie będzie, proszę was, na bezrok, ono już na ringu będzie, a o estakadzie, o tym co zawarli estakada, godą żech we tajliku, o mikrorajzach, proszę was, jeśli kto jeszcze nie widział, niech se kuknie, a już pół roku od zawarcia estakady. Mam nadzieję, co po nowym roku cosik już ruszy i zaczną ją budzić. No tutaj na wchodzie zaroski mamy sztant ze rozmaitymi rzeczami ze ruchu Chorzów. No nie ma Chorzowa bez ruchu Chorzów, bez ruchu Wielkie Hajduki. Klub ze tradycjami, godą żech o tym klubie we Tajliku, o Hajdukach, kupnijcie se. Dzisiaj mają budować nowy stadion, nie dzisiaj, no ale ogólnie wiemy co się dzieje. Tutaj mamy jakieś porcelana, pingwiny i tak dalej. Bruno, chcesz tutaj stanąć? Chodź tutaj. Fajne pingwinki? Fajne. Jakieś gyszynki, bałwan. No, daj pozór, Bruno. Daj pozór. Chodź na dół. Chodź. No a co mamy tutaj? Tu mamy roztomajte jakieś
keksy, jakieś kołoczyki, roztomajteone, tutaj świeczki, tutaj też roztomajte świeczki. No nie mamy tu wiele sztandów, tutaj mamy miody, olej, pierniki, no i wuszczy i roztomajte wyroby ze mięsa. Dobre, no idziemy na drugą tajla. A tutaj mamy główny plac ze sztandami. Na wchodzie mamy jakieś łoscypki i syropy. Roztomajte syropy są. Ja. Chleb z tłustym. Tutaj daj Bruno drugą rękę. Chleb z tłustym. Gdzie kupić? A pluziny są. A pluziny kiedyś się richtig tak genau z godami kojarzyły. Na winie są jakieś występy. Obejrzyjcie, mamy tu wina. Przed chwilą były jakieś bajtle, a teraz droższe. Glühwein powiela 17, chyba taniej niż we Opolu i we Gliwicach. Tutaj też mamy roztomajte Glühweiny, mam nadzieję, co mnie słychać. Szefa alpejski i tak dalej. Tutaj możemy się to zjeść. No i wiele tego nie ma. Tu mamy taki namiot ze fundacji, co się zajmuje kotami, co ja mruczę, a tutaj mamy karasol. No na razie nie funguje, czekamy, aż będzie fungować, jakieś techniczne problemy. Ostatnio Bruno był na karasolu we Gliwicach, tam było płatne, tutaj jest to zdarma, no, ale nie funguje. No ale pójdź Bruno, może se siedniemy, co? Pójdź. Chcesz do autka? Co? Chcesz do autka? Tu, no, siednij sobie w autku. Mama, będę wysłuchał. Co Bruno? Bruno, chcesz jechać? Co? Fajnie w tym autku? Ja. A co jeszcze tam jest? Obejrzyj. Jest tu konik albo nie ma? Za tobą jest konik. A jak robi konik? Jak? Weihnachtsmarkt latoś odbyło się w cieniu zawartej estakady, co już godą. No, na zaczątku tu żadna banka nie jeździła i no do śląskiego stadionu to był problem, ja. Tutaj dzisiaj już jeździ Straßbanka numer 11, taki w dwie strony jeździ, ja. Genau tutaj kończy, no i potem na poczyno. W cieniu zawartej estakady, no i w cieniu zawartej huty, no miasto Chorzów nie ma szczęścia. Huta, co zbudowała to miasto, kąsek dali, tam je, ja no, nie przejdziemy tutaj dzisiaj tak einfach, bo je zawarte, tak by my mogli przejść niedaleko stąd. Huta dała miano temu miastu, zbudowała to miasto Królewsko Huta, no miejski zakon to rok 1868, no ale huta powstała w roku 1802, a złodewżyli ją, a zaczątki to rok 1797, kiedy ze inicjatywy Friedricha Wilhelma Reydena powstała ta huta, a zaprojektował ją John Beldon ze Szkocji. Kupnijcie sobie do filmów ze Gliwic, tam pokazuje w jednym tajliku grab od Beldona na cmentarzu. Ja, huta zawarli latoś grudzień 2025 i te poraset personów będą przenosić do większych hut. ArcelorMittal to je ta huta przynależała do tego, ja. No i nie wierciło się. No wiadomo, to już były pozostałości tej wielkiej królewskiej huty, co zbudowała miasto, to wszystko, ja. No ale na szczęście mamy ten dynkmal Reydena. No i godą o tym dynkmalu w pierwszym tajliku o królewskiej hucie, huknijcie se. No i tu ponoć ma stanąć taka tabulka, co opisuje zasługi Reydena, jego
życiorys. No ale za to co odnawiają? No odnowili, odrestaurowali dynkmal polskiego powstańca mianowanego Felernie Śląskim powstańcem. Polski powstaniec na Górnym Śląsku. Teraz są my na Placu Hutników, byliśmy w Parku Hutników, a tam to je na Placu Powstańców naprzeciw Huty. Placu po Hucie, ja. No, co to jest, słuchajcie, on wygląda, ten polski powstaniec bardziej jak hutnik, a z drugiej strony czym jest, no to bardziej choby jakiś ze średnich stoleciów, rycerz, no nie wiem, jakiegoś ciula we 70 latach zmajstrowali, no i zamiast go ściepnąć, no to jeszcze go renowują, a słuchajcie, insze rzeczy, no. A co powstanie na Placu po Hucie? No, mamy już Muzeum Hutnictwa, byliśmy za Kamilem Nowakiem, kuknijcie sobie w tym pierwszym tajliku o Królewskiej Hucie. No a tam, na tym pustym placu, ma powstać geszeftowe centrum. Jeśli się rozchodzi o budynki, no to niższe jest starorzeźnia. Co jeszcze? No szkoda, co nie odrestaurują robotniczego zidlungu, chyba najstarszego na całkiem Śląsku. Zidlungu ze Królewskiej Huty, chałupy od Kalidego. Werciłoby się to richtig zmajstrować, no ale prywatni inwestorzy kupują kamienice, remontują. Mieliśmy nawet kupić na ulicy Wolności taką kwaterę we kamienicy, co restaurują. Fajnie to wygląda, jeszcze do końca elewacji nie ma odrestaurowano. Ostatnio oglądaliśmy, oglądali kwatera przy ulicy Sobieskiego na Eku, tam niedaleko przy Wanielickim kościele, fasada odrestaurowano. No i pięknie dryny to porobione, kronlojtry za 2000, odrestaurowane to podług no, takiego historycznego sznitu. No i mamy też freski tam przy wchodzie na ścianach. Chłop powiedział, no 7 takich kamienic je na Śląsku, no na zicher nie, bo w samym Wrocławiu myślę, co będzie więcej, no myślę, co miał na myśli Śląskie województwo, no tak ludzie myślą. We okolicy myślę ja 7, w dzisiejszym mieście Chorzów, no to jest tako jedyno. Tam jeszcze będą to odrestaurowywać. No ale trochę drogo tam to wszystko. Na razie mieszkamy na tym Klimzowcu. No i tu powstał projekt luksusowych apartamentów. Apartamenty Królewska Huta, tak się to mianuje. Obejrzyjcie to nigdy z tego co wiem nie był mieszkalny budynek, no ale teraz będzie apartamenty, roztomajcie, obejrzyjcie se, kuchnicie, jak to luksusowo ma wyglądać. I połączenie takiego starego ze modernym. Ja naprawdę, kiedy je było stoć, kiedy miał tyle pieniędzy, co to wszystko tutaj kosztuje, to kupuje, płaca i kwateruje. Naprawdę, w to ma pieniądze, niech se to kupi, albo też pod najem. To jest richtig fajnisto inwestycjo. Ja, miasto ma potencjał i no trzeba go wykorzystać. Rostomili, dziękuję wam za dzisiaj. Widzimy się za tydzień zaś ze inkszego śląskiego miasta, ze jarmarku. Abonirujcie mój kanał, proszę was, knefel, subskrybuj, bo co tydzień, genau w piątek na wieczór o 6 nowe filmy. Jeżeli też na Facebooku i Instagramie. Pysk.